That's how they record. So I say I see one. Welcome, wait first. Welcome back to another episode of Anyhow Podcast. Now I dey happy to talk am 'cause e don take too much time. Oh my God, welcome back to another episode of Anyhow Podcast. Me wan talk one rubbish just now. May wait, man, welcome everybody. Welcome everybody back. Don't forget to like and subscribe to the number one Pidgin podcast in the whole world. It's back again. Let's go. I don't know why you dey shout like this. Oh man, I dey excited. Na the song na him hype you like this. Na Omah Lay na make e quantize me, e quantize me, e quantize me. Wetin dey quantize? I see one grandma dey dance to the song for one this. I say this woman, this na Christian song like this. But she dey hear Holy Ghost fire. So she say, "Jehovah Odogwu." I say, "Mama, this thing no be Christian song o." Somebody mom still dey go hard. No, she really like the song. Like, she dey move to the song. I say, ah. Oh, talking about this thing, I see this thing too online when Oladips die wake up because of the album. Shit, that was petty as fuck. That was on some petty shit, man. He die and wake up because of the album, huh? Yeah, because, like, he drop album, now he decide to die, wake up to take promote the album. See the funniest thing, he die. When he die, they start to play some of his song. As he wake up, all his song comot for playlist. Sure. But see the funniest thing, he die. People start to talk about him. He wake up, everybody just move on. Everybody just move on. Nobody give a fuck. Nobody cares about that shit. You know, understand? I say, if you no dey depressed before, you go dey actually depressed now, 'cause, like, nah, because you can see how much they no give a fuck about you and your music. Like, e dey very wild. Sure. Because I get say you wan promote this shit, so I get say you wan do. You wan put some Skiibii, and even Skiibii that time no help Skiibii. No, yes, Skiibii o. That time, fuck. You know Skiibii that time to me. Skiibii die. Skiibii die when? Skiibii die for nearly 2 days. Skiibii die for nearly 2 days. Skiibii na be the dawn of this thing. Skiibii die, Wizkid tweet am. Serious? Eh? I'm saying, you no dey follow up that time. Yeah, 'cause Wizkid no dey tweet normally. No dey tweet. Skiibii tweet Wizkid that time. Na emoji, this guy dey always tweet. Skiibii tweet am. Na how much Skiibii enter the industry. Every artist don dey tweet Skiibii that time. Na Skiibii na the originator of promo. When they say person dey run promo, better promotion. In short, this guy suppose ask Skiibii, say, "That time when you die, bro, that time when you die, so how you take run now? How you take wake up? How you take do am?" How you take run now? You no ask the OG diers. That na why this one no work. He die one day, wake the next day. Nobody care about that one. Even Jesus take how many days? Wow. This guy. He just die, wake up. Who care about that one? No. You know how many people for But that thing no dey work. Don die. You know, wetin Falz talk for one of his songs, say, if you fake your own death, you fit still no blow. Like, na be Oladips now, because I feel like Skiibii, that thing no even blow Skiibii. No, Skiibii blow after that time, oh, na after. Skiibii cast. E be like Actually, to be honest, I no know Skiibii before that time. Na wetin make me know Skiibii be that. E be like Oxlade. Yeah. No be say Oxlade no dey do music o, but as he show, he prick and he Hey, God. Oxlade cast. But no be say na he cast the music o. Na after, a little bit after that, na he call the music call cast o. What the fuck? But na he call blow well. But Oxlade cast as he show, he prick. That one na call be template. Anybody now wey wan do, we wan do. Me no dey do death again. Me dey show their prick. No, na showing off. That make this guy do old thing. This na old skills. Show people dey do new new skills now. Oxlade show prick and saliva skills. Tiwa Savage show moaning skills. Who again? A lot of people dey come outside dey do all this thing. That actress wey do the worst sex tape in history. Who be that? One actress like that wey do one dead ass sex tape for Nigeria wey dey so dead. I watch the thing, I be like, bruh, even Temi go do a better sex tape than this. What's going on here? Sure. Even Temi go do a fucking better sex tape. I don't know who you talk, sha, but yeah. Sure. Fuck that. Fuck that. Ah, you know what I talk about? You know the woman, wetin be her name? Na Yoruba actress. Yes. She do one sex tape like this, and the sex tape na the worst. The sex tape dey like Yoruba film. On my worst fuck, I get more activities than that. When I dey on my worst day, sure. This guy don kill me. Like, and then they look the camera so much. Come on. Oh, she dey look the camera so much. She dey look the camera so much now, and then the guy na just one black big guy wey was, which fuck you dey fuck? That na the worst sex tape wey you fit ever see. The worst one. That na why you no even know. I no cast now. No. Sure. Wetin be him name? Funny enough, James Brown. Everything wey una dey talk. Oh, James Brown own. James Brown own sef no really show anything, but just the activities of James Brown. Yo. James Brown own cast now. That James Brown, that James Brown own, like, e off me. You know say the activities for James Brown. You know say the Oxlade na you show me. Eh. Yes, na you show me now. Then no be small help I dey help you for this life. I dey Then expose you to Nigerian culture. The Tiwa own, I see am for Snapchat, but I no even know wetin I dey look. No, Tiwa Savage, you know say Tiwa Savage like fuck. I no Anybody wey like Tiwa Savage, after you watch that video, you must like her like 100 more. Because me, I like Tiwa Savage normally. When I see that video, I like meet Tiwa Savage now. What the fuck? I like meet am. You know that's why, because the faces wey she make, guy, no try am. No be everybody fit make all those faces o. You need to dey on some level of intoxication and enjoyment to make those faces. This guy. She kill am. She kill am. She end the going viral. She end am. No. No, but then again, oh, now she don come tell us ahead of time say the thing dey comot. So it's like all these other people now, you go just spring on us like that, like. Oh, there's another dead ass sex tape now, Sexyy Red. Sexyy Red, wey be Sexyy Red, American Sexyy Red. Sexyy Red wey be like hood girl, e do one dead ass vanilla sex tape like this with her nonsense tattoo wey be like wetin dem do for Okere Junction. Shoot. E be all, like, if you see the girl tattoo, raise the two leg up, like the do tattoo for near him yansh place like this. E be like normal Ikorodu Road or one kind place, like very funny, dirty ass looking shit like this. Plus, no be better fuck like she dey fuck too for inside. She get zero movement. She get zero activity. She get zero vocals. Like, then they get go before they do this is say, okay, activity, vocals, squirting. Like, then they list wetin they want accomplish Oh God. with the sex tape. So At least before you do any content. Then maybe they no get, you see why you go understand say, like, people dey do porn, they actually dey do work, 'cause, like, Yes, now because you gats dey try to accomplish something. You go say content. Okay, what you want to do now? Porn. Okay, squirting. Okay, this. You go just dey outline the things come, because we wey dey watch porn, you say we just dey carry watch anyhow porn. Wetin make you get categories and search engine for inside? You know, na everything wey pop for our screen now we go watch. Why we go just carry watch your own? Sure. Just But you still watch all these ones wey you dey talk so now. Me? Yes. Some of them I no finish am. Just from the beginning, I don move on. No get all those time. I no finish am. Actually, that Yoruba actress one, that one I no finish am because e dey useless to my own time. No, nothing. Even anime porn, wey you go feel say be the worst. Although many people like anime porn, I No, plenty people like anime porn. Plenty people Anime porn no make any sense to me. You go see one guy with small head, broad shoulder, e go get prick wey long reach. How realistic that shit be? You go see one girl with small face, her breast, you use am take squeeze her face, boss. Anime porn no make any sense to me. I don see, like, how many anime porn. My prick no fit raise. I don't know. Because you no like anime normally now. Na the level be that. I know I like some anime now. Like, I like some anime, but the whole thing, e no dey realistic. They almost fit turn their prick to bazooka. Make they do tu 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 tu. Wetin? Who you wan shoot die? Na the cruise be that now. Who you wan fucking shoot die with your prick? Na the cruise be that. But I don see some. You get one wey I see for Twitter one day. Like, this one no even be like, you no go, for like the first 10 seconds, you no go understand say na porn you dey watch. But the sounds already don dey, they don dey make, like, weird ass sounds already. But they dey do so much effect, e no dey like porn. Na like 20 seconds, you go realize say, wait o, everything wey they sort of like, they dey use, like, all those explosions and stuff, dey simulate wetin dey happen. Like, no joke, like, I no dey watch porn, but, like, that one, I dey fascinated. I watch am again because I realize, oh, this is actually, person wey create this thing actually get sense. Maybe that's the new kind porn wey you need to No, no, I no dey watch. I no dey watch. Like, after I don see am, I no even save am. I no even, like, no dey important to me. Think am, maybe that's the new kind porn wey you need to dey watch. Just imagine that's the new kind porn wey you need to watch, anime porn. No, e no make sense. Before you know, when you want dey fuck, then you go dey fly dey fuck. You go dey fly dey fuck. Abeg. Joe, I swear. Then another thing wey I see online, na say the amount of content wey no dey again now for the Nigerian industry and for the content making, this one amazing. Now we get 70% dragging, and 30% content. Na the way now. Make I show you. Make I show you something wey I Man say the most amazing people for the dragging space, Very Dark Man and That Blessing CEO. Only Very Dark Man dey drag like six to seven people on him own. The same time. All those guys, they be warrior o. She only dey drag like six, seven people. Then that Blessing CEO, that one, something just get dey wrong with that girl. 'Cause only dey drag like 32 people by herself. You understand? Like, the girl dey drag full community. She drag the full Benin community. Make I tell you one funny thing wey I see this morning. Now they take down all her account. So this morning, I just dey go through Instagram like normal. This I come see one video of one girl. So I no really, to be honest, I no dey comment about the girl video, but I just know, you know, when you go see some video, you go know say this comment section go mad. Like, this comment section go mad. I just, the video get 600K views, and this girl no get, like, she no even get 5K followers. So like the video actually tear be that. Now she sort of like the video like say she dey go GT Fashion Week, so she pull up her fit. The fit just dey there, like e dey there. But then she be big girl, so like I understand the idea of the fit and like Ote type fit. Na she put up. Like I just screenshot just this part because say like they get so many negative comments wey no dey funny. But read this one. Just read, no be the video, but just read the comment. The first one. See me ignore the positive comments. Read the last one. No, that picture. Read the last comment. Say listen to the haters. They are right. Where the girl fit? I don't. To be honest, I don't even know the girl page. Like I just see that, I just screenshot her immediately because laugh won't kill me. Like I dey read the comments, like get positive and negative comments. You understand? So if you read like two positive comments, you go see one. Like you go know say this. You go feel like say, wetin dey do this person? Like you get joy for your own life. Like very negative comments. But negative comments easy to write pass positive comments. Guess what? As I come dey scroll now, I just see this one wey dey say, please ignore all the positive comments. Yeah, ignore everything. Like face the hate. Guy, face the hate. That's it. That's it off me. Like immediately, like I drop my phone, I start to laugh. You know say I get one thing wey I dey do. Like if you dey follow your girl dey talk now, and say she call, like I come talk say, oh, say I don watch this film o. Yeah, this film go. Maybe we wan watch film or you get film wey just say like watch. But I say, oh, I don watch this film. Say, how e be? Say go well na. So so thing happen. So so person na actor. Yeah. That na if na she na dey ask me. Yeah. But see my own. If na me na dey ask am. Yeah. And he tell me say, oh, I don watch this film o. Say for example, na say I watch this film for cinema o, so so time. You know where my mind dey go. Who you go with? Who you go with? Yeah. I was say, I go dey answer me dey talk some more. Say, who act the film? Say, wetin happen for the film? Say, abeg, I no be me and you watch this film o. Who you watch this film with, abeg? And he go just tell me say, no na, that time na me and you na we. I say, me and you? No be me and you. You and who watch this film? Think am well. So okay, maybe not me and you, maybe me and my sister. For where? I know the amount of films wey me and your sister don watch. I count the three films and I keep am for my head o. I say na this film, this film, and this film na you and your sister don watch. So how you go dey tell me now say this one join? Yeah. Na I watch this one. Before you know, that turn out to the biggest thing o. Sometimes I dey know say, but you know say nothing dey there. Yeah, sometimes I know say nothing dey there now. But sometimes you fit still not know finish now. You no dey forget some things. No. You know all the film wey your girl go watch with you. Make I give you example now. So like, if for me now, you tell me that thing, I come dey say, wait o, who you go watch this film with? And you tell me say this thing. Ah, I want like, I just feel like say, and my own self go come like when you go ask me say, who you watch that film? Me, I go hold that one for mind. I no go even talk anything. So the day when you go ask me say, oh, this film, you go keep am for your mind. Say, oh, you say you watch this film with so person. Yeah. So I go just hold am for mind like that. I go just hold am say, okay, no worry. So one day when you ask me about one film, I wan say, ah, na that time we get one day where with this person I come go watch this film. Me, I know say you no go take am the way me I go take am. So like, e go turn issue. So once you just turn am to issue, I was like, but you sef you go watch film with this person. So like, oh, so you dey save the thing for your mind. Yes, so I go save am. So that if you come ask you now, you go say, you come bring your own come outside for your pocket like gun. Yes, so na the way o. I go hold am. I go hold am for chest like this. No, it's small thing you dey do. I go hold am for chest. That na the way you stay bell up the person. Me, I just wan know. But, okay, sometimes I know maybe say I really wan know sef o. Like I fit know say, No level. Yeah. But sometimes I no dey know finish. Like I always be say, you fit no know finish. No, I know. So it's just good. Me, I know say nothing. Even if you go watch another place, nothing dey there. But if na me, you no go take am lightly. So na why me I go hold am for chest. Maybe I tell you now, say okay, normally you know the normal thing. Maybe say if we don talk about one film, you wan sort of wan watch am together, that kind level. Normally, if I go watch that film on my own, The only one wey I know say you no fit vex if I do, na based on say matter is okay. When I travel, maybe I travel go here or I travel go there. Say I come watch film with another guy. I fit say jurisdiction gats dey for the relationship. If jurisdiction no dey, I fit say, especially for me, I fit say where the jurisdiction, where e start from, where e end? If two of us dey live for South Africa and I comot for South Africa now, come Nigeria, your jurisdiction don break. You no get jurisdiction reach there. Which kind nonsense talk is that one? Your babe jurisdiction no reach there. Think am. Your babe jurisdiction only end for the country where una dey. If una dey Nigeria and you travel go South Africa go watch, jurisdiction no dey there. Why? But if you dey, Wait. Think am the other way. If you dey Nigeria and you go Cotonou, her jurisdiction reach o. What if na Ghana? Her jurisdiction reach too. E spread more reach there. But if you go South Africa, you go UK, you go, jurisdiction no reach o. Wait, if na your girl travel go UK, your jurisdiction reach? If na she travel go UK, Yes. I use my prick take slap her forehead, stamp am. My black prick, I stamp am for her yellow forehead. Oh God. So anywhere where e go, na property of Anoje, property of Anoje. Wow, do they call woman your property? Or if you check it back, woman your property. If you check it back, dey craze, na your girl. Na your girl. If you check it back, you go see the tag for there. Property of Anoje, made in Urhobo Kingdom. Hey God, I beg. Why your own no get that property of wetin your girl be? Because I be goat. You don see where goat take dey waka? Goat dey waka anyhow. You see all this malu. You know, you see all those malu. You fit just see, you never notice say today, you fit see malu for here. Like, you fit see, like, three, four malu for here now. You no dey see the shepherd for the malu. The malu, they just dey control themselves. They waka for inside road, they waka for anywhere. Before you know, you go see malu again for another place. Malu. Normal. Sometimes you go see malu wey get shepherd o, but sometimes malu just dey waka anyhow. Na I be na. I just dey wonder about. But for her, jurisdiction dey. But I know say for you and your girl, your girl get jurisdiction for you. Your jurisdiction end for Lagos Island. No, no, your jurisdiction na everywhere, sorry. Anywhere where you go, if you travel comot for Nigeria, you travel go, you travel comot for South Africa, anywhere where you go, jurisdiction rob you. So me, I be equal opportunity offender. You know wetin they call equal offender? Me, I be. So anything wey I wan make you, wey I wan make you dey do, na I go dey do too. So if you dey do this kind jurisdiction, I no go even tell you anything. I go just dey do as I want to because I know say this guy dey form democracy. Yes, na. Which democracy? I be tyrant. Which democracy? No, that democracy dey craze. Na the way o, 'cause na like the hand wey you give me na I go just dey collect. Like if you give me small hand, like tip of your hand, like say make I collect, na wetin I go collect, and na wetin I go give you too. I no fit give you my whole hand. No, na the way me I take run my own package be that. No. You don dey relationship before where you know say this girl, like, you just dey use this person dey sort of like pass time, like na just cruise basically. Pass time. Yes, I know say pass time, like say you know say nothing, no dey serious, but una still dey that kind of relationship. That no be probably all the relationship wey I dey before I dey better relationship now. That na possibly all the relationship wey I dey since now. No be only now I get normal relationship. Serious? All my relationship, we dey pass time now. Prick and toto na free o. No, so me I dey look at, me I even dey look am from the point of like say maybe for this other person, like, even if e dey serious to the one extent, say the person dey carry am for head, but you no dey carry am for head. Just like say when I tire, I go tell you, abeg. To be honest, that na how I dey see am every time o, and I expect you to dey see am every time too like that o. Why? If you no dey see am like that, you just dey wound yourself. Because think am na, before now, where I be how many years, when I be all these ones their age, like all those 25, 24, 22, 23, But people dey marry for like 24, 25 now. So those guys, their death no far now. Why? You know, gap dey after marriage, no be death, born then die. Another thing dey to live again. Sure. 22, 23, 24, 25. Omo, I just dey. I no dey friend you to say make we go be anything. So you no dey think of end goal, like say, okay, this one now, for a relationship. Sure. No be like how many years back now I start to know say e dey end for marriage. E dey end for marriage sef, or you need to dey plan for am or that kind thing. Like all those times you just dey fuck now. I never hear your kind this thing before. Like your this thing now. E be like now. After you fuck now, like after you dey, when you dey fuck, wah, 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 as you come, wah, you come relax. Ah, ah, ah. Una come gist, you come kpo, you come maybe drink, you come talk, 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 all one thing before you fit build up your strength again to go again. That time no be like that now. That as I come, wah! You wan continue? Again. I fit just dey go like that. Like problem no really dey. I know say you get time now where be like say after you come now, that one you don come finish be that for that whole day you no fit go. You no get strength again. Nah, I don reach like 50. But for now, that time I fit still go again, again. So I know na the thing na how I dey see relationship that time. Na like na say make we just dey go na on speed dial, so that at some point you go sort of get the one wey be like say, oh, go come make sense to you. When you come fit say, okay, make you come relax, make you come do this, but no be think am. Young, if you be young person, that make when you dey always tell me say you dey think when you small say you wan marry at 25, 26. 26, and the reason say Jesus Christ, this guy, he no just like his life at all. No, but no be me still dey never marry. Eh, no, na last na because of say you come meet people like me now. We come get to You know dey influence all those kind of things for my life. Oh. No dey think. We get to give you the blueprint. No, no dey think am. Yeah, say I give her the blueprint. If you see her before, you no for be like this. Oh. You meet me when I don reach like 28, 29. Wetin guy dey talk? I don't understand this guy. I give her the blueprint. You no understand? There's a blueprint for Wait, make I ask you one another one. So this one na person talk this one now. So two people dey talk. So the guy come dey tell am say, so the premise of the level na say the girl dey tell am say, okay, I no fit date you. So he come dey say, why you no fit date me? So maybe the guy too like woman, and the guy come talk say, but you never gree for me now. Like you never gree for me. So wetin you dey expect say I go dey do? Oh, that one nice o. Yeah, so like say you dey gist person, the person never gree. We still dey gist. And you want make e all cut, make e cut all the soups. You understand? Because of you. So matter one thing, na why girls dey very greedy. Matter one thing about relationship. Why you talk say you dey greedy? Girls dey very greedy, but boys, especially boys wey don dey fall in love, dem dey quick dey know say girls dey extremely greedy. Why you dey talk this kind thing? When they don reach relationship, like, ma tell you something, girl now, if you dey friend this boy, if you dey friend you now, and you like this guy, yeah, he go tell this guy say I like you. You know wetin he just do to this guy now? He don hold am. Involve this guy. Yeah, he don hold am. He go tell you say I like you, but I dey friend you. Yeah. And she no go wan cheat on am. Yeah, so this one now, this one go dey come dey do everything for him power. This guy now go dey go crazy. Go dey say she's my friend. This, I like how she talk. She's so business orientated, oriented. She's that. When she speaks, you know, she speaks wisdom. Who she dey friend? Na that guy she dey friend. But you like, I say yes. I like. They just dey involve you so that you go dey foolish inside your life and you go dey live your life for them. This thing wey you talk na very nonsense thing wey you talk like this. You go dey live your life for them, but they no wan fuck you. Yeah, 'cause you no fit fuck everybody now. No be like girls dey extremely. They no use their private part dey think. Girls dey extremely greedy. How? Guy, I dey tell you. Hold on, make I tell you this thing wey you talk now. So I don watch one video of one guy for gym. So the guy dey gym, he approach the girl. Like literally, we no see the guy face. Now the girl record the whole interaction. So she dey always dey record their gym session. So she dey gym now. Then the guy meet her. The guy get small game, sha, very very small game. So we talk to the girl, say he like am. Say you get small game, you truly get small game. He get small game. They get very small game. So he come dey talk to the girl, but I don't know how the guy come reach the point where he come tell the girl say, "Oh, he sort of dey married though," and all. Na for there you take dey pack your things. God, I say normal, unless say you don sign that deal with the devil, say I go dey fuck married women join. No, this girl now. So I feel like say maybe why he approach the girl and say the girl, he talk to the girl say, "I know you have like a child and all. I really like you, blah blah blah." He don talk all those kind. That guy's a stupid guy. Guess what? Nobody make that. As he come finish and come tell am say he get wife. I feel like say if na that kind girl, and we don't know wetin happen. Wait, to say him he get wife or the girl get husband? No, the girl now be like say she dey separated or whether she no get husband. I don't know which one. Oh no, she no get husband, but she get pikin. Na normal life. But this guy now, that toto dey sweet sef. Hey God. But that toto has been through a lot. This guy now, he get wife. He come go tell this girl say he get wife, oh, but he still like am. Now, obviously, no be everybody go dey like that girl wey talk say no, I no fit run that kind package. Obviously, some people go dey into that kind package. 90. Now, hold on. Now, to me, wetin women dey do now, even if like this girl now say no, the guy say no issue, like he still move on with his life. That one dey common with men because you just move on with your life, nothing dey there. You ask person out, you no agree, move on. I feel like say for me now, as woman, if I like person now, you no suppose tell the person say you like am. Wait, so the guy get wife? He get wife, yes. And he still go approach person? Yes, he go approach one girl for gym. Wey get pikin? Yes. Which kind broken family the guy wan do? Na him know him business, but that one na wetin some guys dey do. Some people go dey date married men. They know say they dey married now. Eh, that na normal life now. But guess what? Girls go fit tell you say, "Oh, I like you." Guess what? You go get another relationship. You know, she no go even too send you like that. But she know say you still like am based on say she don already tell you. Say, "Oh, I really like you." You go dey on that thing now, just make you dey on standby just in case. Because if this guy go mess up, like you now, you talk say you don dey see your relationship as something wey na temporary fix for you. What if na like so she don dey see this, maybe na you she dey date now. She don see say this guy na Ogbemudia, and any moment from now. The moment I meet you and you tell me say you dey married, see, you get this Benin boy wey dey act, wey dey do content, wey be like say he go do it, he go dust the two palm like this. He go dust am like this. Then he go put am, then he go run bend him neck. The moment I meet you and you tell me say I'm married, I don pick my palm. No think I'm like married, like normal girl now. If you meet normal girl now and you get babe now, no be you, I dey not talk about you specifically, but plenty people dey do that thing now. Wey be say they go get girl, oh, and they no go even hide am from the other person. Eh, that one na normal life. I just want make you. Me, I prefer wetin the girl do than wetin the guy do, because now you go dey cheat on top the. This one I no cheat oh. She just hold that guy for ransom for nothing. Na him be simp wey know why he stay for there. Na him fucking business now. I prefer that one than you get girl and you dey go meet person and you go meet another girl. That na normal boy life na, sure. How boy life be again? That no be normal boy life. But that na normal boy life na. Boy get girl, but no be say he wan go fall in love with another girl. Yeah. Unless some kind mumu boys wey go get one girl wey you love, wey you don fall in love with. You go still go fall in love with another girl. Go fall in love with another girl again. Are you a dog fowl? Which kind falling in love be that? Only just dey make your life difficult. See, make I tell you something. Once you fall in love with one girl, your life don hard. Your life. I know say they go talk say, oh, so once you find the right person, life becomes sweet. Life becomes this. Shut up. That's a lie. As life dey become sweet, na so life. I just see the way. I just know that thing wey dey inside fowl wey be like say if you cut am, e burst, the whole fowl go. E go bitter. Na him. This guy. Why dey? Wetin happen? Wait, your girl offend you? As you dey that relationship with that girl, so agree say e go sweet oh, but e still bitter join because the amount of stress and everything wey dey come with am. So I only expect you to fall in love with one girl, but I no expect you to fuck only one girl. Hey God, I beg. Which kind nonsense doings be this one? I expect you to fall in love with one single girl, but no think am na. You fall in love with this girl, you fall in love with that girl, you fall in love with the other girl. Your life go just, one thing, you go just die. Wait. You just dey corner for your motor. No drag me go where I no even wan go with this discussion. Wait. Die. This guy now wey you talk say fall dey, I no even dey talk the one wey be Ogbemudia wey dey fall in love around. I talk of normal guy now. Normal guy. He get serious relationship. He dey tell this other girl. Na normal boy life. Wait, now he tell you say, oh, I get babe o. He dey tell you say he get. He dey show respect to a girl. Yes, he dey tell you say I get babe. He dey show respect to a girl. Dey tell But he still dey mess around with other girls. He dey tell the other girl say, see, space no dey for you for here for this heart o, but prick dey. So shoes, space no dey for heart o, but prick dey. Money still fit dey too. So shoes, you fit dey without heart and prick and money, or you need heart to follow. If the girl tell you say no, say he want heart, okay, go find that person. But for many Nigerian girls, they don't care about heart now. They go chop your heart like pomo, chop am, spit am. Like where they spit. That's where they brush mouth with stick. Dem spit your heart. So if money dey for them and prick dey, they go definitely accept am. But the one you give for the example of the girl now, I think that one better pass. That one not better anything. Why not better? That one not better anything. She no dey cheat now. No, that one better for the girl, but the boy suppose get sense not to dey that kind of position. Like if you be boy and you dey watch this podcast and you dey that kind of position before, better learn today. Say make you learn. Make you no go dey that position again. No go allow one girl put you for I like him. Anybody wey like you need to dey fuck you. Take am like that. Mark, you see, e get formula. E get formula how this thing take dey work. Girls go deceive you say another kind formula dey. Na lie o. Na dem take dey get you. Formula dey on how this thing take dey work. She mathematician. If he like you, he gats dey fuck you. If he like you because of say you be smart boy, say una dey university, you dey help am with assignment, or he's always there for me. When I lost my dad, he was there for me. Thank God. When I lost my mom, he was there for me. When the worst thing happened to me in my life, I broke up with my boyfriend. This happened, and this particular boy was there for me. Your payment na toto. Make I just tell you now, your reward no dey heaven o. You see your reward, e no dey heaven. Your reward dey inside that girl body. If you no collect your reward, na you o. No go dey do say, no, like, see, First of all, wait, wait, wait. Once he tell you that kind of thing, just know say, as girl just tell you say, this boy has always been there, and you never fuck. Say, this boy has done this. Just to shake your head, you just go say, ha, I don dey mumu since. First of all, anybody wey dey go through that thing, na nonsense dey talk, because you go get people wey no be everybody you go fit knack for this life. Then make e no like you. Make e no like you. Make I see. Make I tell you one. Make I tell you mutual this thing. Make I tell you one funny thing. I like make person like me. Make I no like the person. No, no be about like make you no like. Make like no dey involved. No, you no see person wey tell you say, oh, I like you, and you be like say, okay, cool. Wetin make I use the like do? What if when you like the person, you like this girl well well? This girl dey tell you say, I like you. And you sef you like boy, am. Boy, e no dey show you yansh. Instead, e dey go show one boy yansh for front. Think am na. And e go talk say, I don't even too like him. Woo. Oh, you no like your boyfriend? E no too like am. Na you e like pass, but e no dey show you yansh. No, that one. No go allow them put you for that kind thing. If you tell me that kind thing and you still dey with the boy, I go dey avoid you now. Which kind of nonsense be that one? Even if you like the boyfriend, join. If he like you, no, if you like your boyfriend, I fit understand now because no. Wait, hold on. Hold on, wait, make I tell you why. Because if na me dey relationship with that same girl, she go do me, she go run me that same street now. You no think am like that? Asa. She, you say Asa. You say Asa. Asa. As the chicken, you say Asa. So think am like this. So this girl like her boyfriend. She didn't even like her boyfriend though, but she come really like you too. She come feel like say, make we knack based on say. Omo, if he, oh, make e fuck me. Yeah. No, if we dey fuck, fine. How you dey say fine? If we dey fuck, fine. E no make sense. You fit like your boyfriend, anything, but as far as say you dey fuck me, fine. That girl go still like another person. Na so she go come give you disease one day. Which kind of nonsense be that? I no be boyfriend na. You no be boyfriend how? You don turn the boyfriend now. She no like you. No, no. She no fit just put that official stamp on top your head now. Maybe you no dey give her money or she no fit leave her boyfriend for you. See, wonderful. As long as say I no be your boyfriend and you dey weep and we dey weep well. Why I no dey now? Get your boyfriend now. So talk about disease. Na so. Na so. He said na so. Na so you go just dey, God give She no go. So na so she no go find another person wey she like again for this life. E easy to just dey see boys wey you like anyhow. E easy. Easy. E no easy. If the girl fine, e dey easy. Guy, I dey tell you say e no easy. E no dey easy. No easy for girls to find person wey dem like o. So no go deceive yourself. If you say na all boys na girls like, many girls, many people wey dey fuck sef, dem be full hyenas compared to wetin dem like fuck. Dem just dey fuck for different reason. If you meet girl of 25, 27, ask am how many boys you don really like. Dem dey reach five. Really? E hard for girls to really like person. Boy dey really like girls. Like boy now, if you like this girl, tomorrow, where you dey comot like another girl. Na lie. No, I no think say e dey correct. Like how you? How many girls you don like for your life? How many girls you don like for your life? You put the guy on top this spot. No, but wait, you dey think like wait first. How many girls you don like for your life since you small, since you dey secondary school? Junior secondary school, junior secondary, junior secondary. Eight girls. Yeah, you imagine this guy just finished university. He don like eight girls. Eight girls wey he truly like. Girl wey just finish university go don like, wey go through the same life wey he go through, go don like one or two. Na dem go don like. No. How many girls you yourself you don like? Really like? You no reach eight sef. How many girls me for my life I don truly like? Dem no reach, like, the girls, e hard. If this na our numbers for truly liking person, na boys dey like girls well well. Boy fit just see yansh now, he like that yansh, he like that girl. You know understand? Because if you ask this guy now, those eight girls wey you see wey you like now, wetin make you like them? Half of them na physical feature. True or false? Physical feature. But girl, half of them na emotional things. Na emotional things. Na how dem take talk to them. How one thing happen one day. How the boy take handle one situation. Huh? But e go still dey easy. Me, I feel like say e go dey around the same. I mean, no be like guy own wey guy fit tell you, like guy, no, guy of like 25 years old fit tell you say you don like 20 girls, for example. Yeah, e dey possible. But like I feel like say more say 10 because that na age range and he say eight. More say guy of 25 years don like 10 girls. Girl of 25 years, she go like five guys. E no dey possible. She never like five guys. Really? She don like only like three guys, two guys. E hard. Oh, I wish say we get girl when we actually ask girl. This one, hard. I no believe this start. For girl to like a lot of people. You fit Google am sef. Google go show you this thing. You fit Google am. I dey tell you. If you want, even a man, I write that thing for Google. No, but normally, like, e difficult for girls to like person. Really? Yes, na. E hard for them to like person. You say girls just dey carry like people. Girls, eh, so they need a lot of emotional attachment. Wetin dey confuse me for this whole level now, like girls wey dey quick to like switch relationship. For example, like say if e no really work for them, they sort of like dey end the relationship. Like girls, eh, many of the people wey dem dey fuck and friend, no be all of them dem like. How go dey with person wey I no like? E no make sense. Girls, dem don already get that in. E be like boy now, when you dey fuck, 99% of the times you dey come. 99% of times when you dey fuck, you dey come. Me too. Girls, 55% of the time, na dem dey get to come. Many of them, dem don dey live with fucking and not coming. And how that one dey relate to person wey you like and wey you no like? Na the same thing. Dem don build that thing for them wey be like say dem fit endure more things than you, and dem fit go through more. Na just how their life be. Because I dey try imagine am for my head as who I be now. Like say I no like person. Nothing wey you go do wey go move me. No, girls no be like that o. You now, you no like person, nothing dey wey go move you. You be boy now, you go dey run your things, you go dey cane your line, dey go. Girl now, I see this boy, I no really like this boy o. But this boy o, he go get some funds. This boy even go get doings join. All this guy. This boy go get some doings join. Girls now go like you based on say you get some swag and some money to go along with am. And maybe I feel like am like 50%. I'll like the rest later as we dey go. Maybe as dem dey go now, she come realize say, hey, I no really got to like am so much again. Then she go fit even break up with you, go the next guy. Like their own life dey different from your own. Your own now, you get to like the girl completely before you go friend the girl. No, I no need like am completely, to be honest. You go like am well, well, well. But I need like am like 60%. And you go need to like am like 80%. I dey tell you. Because you know why you go need to like am 80%? Why? Because you no just wan fuck am alone. Oh yeah, true. Abi? True. So you sef, you even dey closer to girls than other boys. Because me now, I need to like you 20% or 30%. That 20, 30% now, say you get big yash and big breast, we're good to go. Fine face. Yeah. You know, that's that. We're good to go. But you now, you almost dey love like the way girls dey love. They need more. You no understand? So girls, e go na very few boys na dem dey really like, unlike guy man. I go actually ask this thing. Like, I even dey shocked. You dey shocked? I dey shocked. No, I know say no. No get me wrong. No be say I no know say wetin you talk. Truth dey there. When we finish, the way you dey make am dey, no, the way you dey make am dey absolute. When we finish now, we go go live. We go ask some girls. The way you dey make am dey absolute, na wetin dey confuse me. No, na real matter na. So girls need to get correct connection to like you. Like, girls dey like you well. Girls wey dey tell you how your eye be. Girl wey like you, she go tell you say she dey smell you when you no dey. Yuck. But then na something wey girl don tell me. Say when you no dey, she fit You dey perceive. remember your smell. You no understand. She dey smell you. She fit tell you say your lips, the way your lips dey taste, when she dey on her own and one thing happen, She dey remember. She dey fit dey remember am. Na how their brain dey work. I feel like say if you like person, me, that much, na only when I dey sleep and country dey hold me, I go remember how we take dey wampa. I go remember say this girl doggy na die. This girl doggy na die. But obviously, person wey dey think about you like that too, e dey one mood too now. Ah, this girl. So na just the way e be. Na just how girls be. You no fit go dey, no na. Sure. You no fit dey go. This girl doggy na die. You never think that thing before about girl? I know wetin you dey talk. But you don think that thing now. Like, that you go remember say, see, like, that doggy, where that girl turn. No, not even that one sef. You tell your guy say, as the girl turn, yeah, show the yansh be. I no dey the same planet with you. But na true na. You suppose go follow Elon Musk like this, make he carry you go Mars. I see one stat for Insta blog. They say how many percent? One crazy amount of percentage of women wey dey jail or something like that. Okay. They dey there for say that they beat their husband. What? Yeah. Like, they dey jail for say they beat their husband, kill their husband. Which one? Yes. Oh, say they kill their husband. Yeah. Or they kill their boyfriend or one crazy ass thing like that. No, I believe that one. Then they also bring out one other stat again of the amount of people wey dey for beating their husband. One higher stat too of people wey dey beat their husband for Lagos. Lagos, they dey beat their husband well well. When I dey grow up for Warri, na rare cases where you dey see say in one bros, im wife dey beat am. Say one bros for one corner, im wife dey get am. And the worst part be say that bros, God, nobody go respect that bros for this life. Say im wife dey get am down. Yes, so see no. You, who tell you? No, na only when una wey be youngins, na like for their level. Who tell you? Who go respect am? See you, when the bros no get time. You no get time how? The bros no care. The bros dey sort, when the bros don drink, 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 e don high. He go say, "Tell me, no go marry wrong o." If you marry wrong, you see my case so, see my case. Whether Batista woman go dey slap me, I go dey cry, dey call God. Na so your case go be o. Look well o. E get one girl wey I suppose marry instead of this winch wey I marry so. The bros for outside, they no get time o. Even the ones wey be drunk, the ones wey no get anything, Yeah. the ones wey their wife dey feed, they no get time. They no dey shame. They no dey see mamus. Mamus no dey shame for anything. Oh God. God. How you dey mention this guy name for the podcast? I don't understand. If wife, if babe dey beat am. No, no, but mamus no dey shame. Mamus dey really shame o. You know, okay, like, you dey just give am as example, like say na so that those bros dey be. They no really send like that. You know, situations wey we don dey, when we dey house that year, they go catch mamus dey thief. They go catch am dey thief like this. Oh, After they catch am thief the thing, because na him I know I take dey, na me and I dey plan the thief, you know. But na him I get the skills. So me, I no dey involve. So only I go just join. Then when they go catch, they go catch am. Then him now, he gats do that black code. You know, fit snitch, say I join. So as they shout for am, I just dey observe, I dey look. Next week Sunday, where everybody don go church, they go don cover that style where Mamus used to thief that thing, where we take chop that food. Mamus go come up with another style. Ma tell you, the first one na through the key. Na Mamus dey shook fork and knife. Oh, that one na normal this thing. Second one, they block that style. Mamus go window. Normal. Na window na be the next one. They block that style. Mamus try ceiling. See, we thief food to the point and they stop to cook on Sunday before they go church. They say, "Okay, hungry go beat everybody for this house. We don cook. Since una no wan go church, una come wan still dey thief join. We no cook. Oh, God. We no cook for this house." So they go stop to dey cook for morning. Hungry go beat everybody throughout the Sunday. Yes, so because of Mamus and his skills. But na you dey give am the info of where the food dey. I didn't give her any info. We just You know, they plan am together. Na wetin they call that thing where you assist person go. Yeah, you dey aid, you dey aiding and abetting. Na they do. Because me, I no dey used to thiefing, but Mamus dey used to thiefing right from when he's small. Abeg. You no understand? Mamus fit thief inside house, thief outside, fit thief for farm, thief for everywhere. Me, I no dey used to am. So na him dey tell me the skills, and me, I dey down. Once you give me the line, say, "See, na so we go take do am," I'm down. If you say, "Hold the door like this," I go hold am for you. But no be say I dey do the thing, because I no really sabi do am. But if you say accomplice, if you say, "Do like this," I go do. "Do like that," I go do. Na that one I know. Nah. You dey worse because say they no even catch you join am once. No. Na why you dey worse be that? I no dey even talk anything. Once they don catch Mamus, I dey want to get Mamus. I no dey talk, I just quiet. I no talk say, "Oh, una sorry for am na, this, that." I go just quiet. I go dey look around. I dey look small time, I go outside. After everything, I dey do Mamus, Mamus go come outside, we go laugh, laugh. For our side, people no dey shame too much. Nah. Na here now I see say Make I no fit even remember, like, maybe secondary school now, when you do something, they go turn that into your name. Like, na wetin they go use dey call you be that. Like, the kind shame wey go dey your body. Like, imagine say one time maybe you go somewhere, you go do one thing. They go just turn, maybe for example now they go steal corn. They fit just dey call you something corn. They go add corn for your name. And everybody for the area, some people no go even know why they call you corn. They go just start dey call you corn too. So you go just dey wonder say, "Ah, why they call this guy?" So the day when person find out say, na why they call you corn be that. You go embrace your You go embrace the corn. Yeah, so you go embrace your dark side. Bruh. I don't feel to. Like, I don't feel like You go embrace am. Let's say when we dey grow, when we get shame too much. You go embrace am. If you dey drink anyhow, dey get drunk, and they come call you drunken master. So they waka, you go do like this. There's a drunken master. You go hate them back. You go get to us. Because if you don't do am like that, how you want to live for the area when everybody get bad mouth? No, that kind of thing, I no go comot. Like, you know, I hate shame reach. If they tell you say shame dey that place, no pass there. If you go mean I go climb fence just to avoid that place, I no go. Like, I hate shame die. No, me, I go get to embrace am o. No, I no dey embrace any nonsense. The way where I get to pass to go where I dey go, even if not be the only way, but I just know say this thing go happen if I pass here. I go just get to face am once and for all. No. Make the thing happen, make I know say, okay, this na wetin go happen. I know you no get shame be that. True. I just get to face am once and for all. But na the best way now. You want to live your life, dey think of wetin person go call you. When by tomorrow, when I fit avoid that thing, where they go use call me that thing. No, make they call you. Tomorrow, another person go do another thing. They'll call that person that one. You don move on now. Your thinking, no be for here o. Yeah, but na him now. Tomorrow, another person go do another one. That's how they call am one name. I dey see this guy steady, this J Boogie guy. Who be J Boogie? Na one guy wey they say na transgender, this thing burst, and na boy. In wetin burst? For Port Harcourt, in yansh, in BBL. Who be this white guy wey cross line for Nigeria, wey do that I don't know. That's the way you talk. I don't know. Oh, na Red Bull level. You know that guy? I don't know the guy, oh, but na Red Bull. Oh, na world record song. I dey tell person say the guy dey do am for any world record thing. Bruh, you know this place? Na Marina. Na Marina be this now. Sure. No be play play, oh. Omo, this thing dey high now. He break the record. Obviously now. This, eh? You sure say the guy? No, but this, if e no be world record, those people dey do this kind level normally now. Yeah, but they say he usually, like, does it to break record. Wetin your guy talk? Daniel Regha say 340 husbands beaten by their wives in 1 year, according to Lagos State government. 340, no plenty now. 340. E no plenty now. Of wives wey dey beat husband. Yes, e no plenty. That stat dey very skewed to the men side. You know the number of men wey dey beat their wife. Like, na very low stat. But this na like 0.00 something of the population. 340. You know wetin 340 for Lagos? E no reach like 0. For Lagos Yes, now. alone. Yes. Ah, plenty women dey vex o. Plenty, 340. You know what 340 mean? People wey dey Lagos pass go reach 20 million now. True. So for 20 million people, 340. No, not reach 20 million. Wetin dey talk? Lagos reach 20 million. Lagos population, how many? Wait, make I check online. E go, if e no reach, e go almost reach 20 million. I dey very sure. Because Nigeria na 220 million or something like that. Wait. As at 2020, na 16 million people dey Lagos. Yeah, I know say e go dey around 16, 17. So 16 million, only 300 and 320 and small. Bro. And small. That means say women for Lagos. I dey sure. Women for Lagos actually dey very nice. First of all, oh, this podcast does not support violence, but first of all, I dey sure say e dey possible when you hear am say 1% of married men dey beat their wife for Lagos. E dey very possible. 1% of men dey beat their wife. E dey very possible. Guy, if the percentage of men wey dey married for Lagos na 100, guy, trust me, good 70% dey beat their wife. How? Good 70. Your papa friend dey beat him wife, no go think am o. Sure, no go feel say because your papa dey beat him wife, you dey beat your mama, your friend dey do am. Many of your papa friends dey do am. Many. They go dey hide am. You no know. Those ones wey dey come on house, wey dey drink, dey dash you money. When they reach house, that drunkenness wey they don drunk, who you say they dey pour am on top? Their dog. Sure. They dey beat their wife. So, see, now I tell you say that 70% of married men dey beat their wife. Make I do calculation. Na very easy thing. So make we even say people dey say Lagos na 17 million people. 300 and wetin? 40. Make I even turn am to 500 so that e go dey easy. Bruh. Like, the percentage dey so small. Like, e no reach na 0.000. E dey very, very small. Women for Nigeria actually. No, na because half of the time na, how many people marry person wey they go fit beat? Even if the guy dey useless at the end of the day, how many people marry people wey they fit beat? Yeah, many men. They fit not get sense. Yeah, if not, they fit not get money. You no fit beat them. They fit not get anything. But you see, beat, they fit beat you. They fit not get anything, no. But for beat, they dey gifted for that one. I mean, this podcast doesn't support violence. This podcast does not support violence, but not me say. No, e dey happen na reality, you know. Like, e dey happen truly. Like, they fit beat. Me, I feel like say they, why I feel like say the stats dey, because the way you talk the stat before, I think say na. I feel say e plenty. I feel na 300 and something thousand. No, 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 e no be plenty number. That number no plenty. I feel na 300 and something thousand. No, now na pandemic now. Na wetin I feel. I feel na 300 and something thousand, 340,000 women. No. If 340,000 women dey beat their wife, then your neighbor definitely dey beat your husband. Be that. Now na pandemic. Like, even this one wey you talk, and I don tell you this thing before. Say upbringing. Like, I never see until I dey like 16. I no see man wey be say they dey married and e dey beat. I don see guy wey dey abuse him girlfriend before, like physical assault and all that. But that one, I know say the two of them, they be crazy normally. The two of them, they be crazy. And this one, na fight sef, no be say they say they beat him girl. Na fight. But I dey like 16 or 17 with the first time when I see two people wey dey married, wey dey get pikin. wey the man dey beat him wife. I never physically, na inside film I dey see am. I no physically see am. Omo, I see am from when I small. No, I no see am. You see, our side dey very violent. So for Warri, na very common thing to see man wey dey beat him wife. Sure. And e dey beat and dey disgrace am for public. No necessarily need to dey beat am for outside. You fit just hear gba, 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 gba for inside house. You know wetin dey go on for there. They no necessarily need to dey fight dey come outside. Ha, abeg o. But I see that one tey wey I, like, I see that one from when I small, say man dey beat wife. And I know say people dey beat their wife, but I never see am. Like, I no talk say people no dey beat their wife o. Like, when we dey grow up, we get person wey dem dey live together, like husband and wife, and then all of a sudden, the wife comot for the house. The story wey we hear say na they fight. And you know the. All things happen when I. But even this time now, I dey like 14 years old or something like that. That time, divorce no be something. No, no be something. No, no, no. The woman go just. Na say they beat you, now you go your mama house. That time, any woman wey you hear say go your mama house, you know why you go your mama house. Oh, okay, na true. I no even dey think am sef. What if you say that they make them go their mama house? Na say they don beat the woman, the woman don vex, don go your mama house now. I no even, to be honest, I never even think am like that before. Think am. If you cook, you no put salt for inside the food, then they come shout for you, you just go your mama house like that. E must one physical abuse. No, no, but e get some slimy men normally now, even when we dey grow up. Even if your husband dey cheat on you, women no dey go their mama house, but their past. Oh, I know person wey go because of that one. No, e dey very rare still. To be honest, na one person. One single person na go go back to papa house because of say, and the husband gats to be serial cheat to make am go back to your papa house. Na say they kpons you. If they kpons you once, you fit go back to your papa house straight. Just the very first. And they no go even. But if na that other one, they go even tell you make you dey go back. Your papa go send you back. They go tell you make you dey go back. Sure. Omo, African family dey very funny, sha. Like, if they don kpons you, they don break your eye like this, and they go tell you make you go back. No, if they beat you, they no tell you make you go back now. No, so some family go tell you make you go back o. After they beat you. After some time now, if you don wait small, they say don't do. After you don dey, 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 yeah, dey say how many dey go back. Some kind family go tell you say, yeah, it's time to go and reconcile with your husband. But na normal life na, because of say the people wey you go meet, your parents, they be old school people too. Na they sort of know say that kind thing dey happen. But you no be like if you dey like, if you get like modern parents, if you get like modern parents and they beat you, sure, your papa or your mama sef go dey boil. No, they will arrest that person sef. They go dey boil now. If you get like old school parents, now if they beat you, then, but even the, but make I no lie, you know when we sit down for here now, when we dey form judge and jury, we go dey do like say, oh, this podcast does not support violence. We go dey do like say, oh, this and that and that and this. Make I no lie for you. My girl don do things wey I take fit understand why men dey beat girls. Like, we get some kind times wey be like say my girl go do something, I know say, see, I fit throw you comot for this balcony because of this thing wey you talk. You just dey very lucky say I just be who I be and I get all this self-control and all these things. If not, you see some women wey dey throw comot for balcony, na these particular things wey they dey do. This guy, wetin you, this thing wey you talk na the most nonsense thing wey I don ever hear for my life. I don't be nonsense thing. How that thing go even cross your mind to even start with? Okay, wait, I want to see one question. Your girl never do anything wey make you feel like say, see, I like fly elbow this girl now. No, never. Ah, this guy dey lie. I swear, I swear to God, e never cross my mind. Like, I fit dey boil o. For that, I go just comot for, I go just carry myself comot for that situation. Anything. No, I no dey think am. I no talk say I do anything. I no talk say you do anything too. But I just dey talk say you dey think am. E never cross your mind. No. Ever, anytime. Never. Any girl wey you don friend. Make I give you example. I don go places before when person talk to me somehow, like person for like normal, like say I go place now, and the person sort of na insult, just turn insult. I just think I say, wait, na talk she dey talk now, like. You mean your girl? No, no, no. I no talk my girl. I no, say, no, I no talk about for my girl. Wait, for my girl, I dey tell you say e no dey cross my mind. Now this one, the insult dey very stupid. And for my head, I feel like say wetin I fit do, because I actually no fit, like, at that moment, I know my emotions dey very high. So I feel like say this thing now, I fit slap am o. Na wetin come my mind. So I fit slap am make e keep quiet. But that thing I say, wait, na talk she dey talk. I go just talk back. The same way wey you say you wan drag me, I go just drag you back. Finish. Na wetin I dey talk now. E no dey cross my mind. Say I wan say you do am. This is guy. I no dey do am. Na all this new school men dey do o. Which one be They dey do like say they get, after they get prick, they get toto for somewhere too. My friend, feminist, relax. Which one be you dey talk? I dey talk say you think say, oh, this girl, I want. I say they never do anything where No, no. Even if you talk am from now till tomorrow, e never cross my mind. Say, wait, make I give you example. I get younger sister. Like from when I dey like, I don't even know the age, but I know say they don tell you say no beat your sister. Like, Wetin this guy dey talk? Wait, give me example now. This guy dey talk say no beat your sister. Wetin this guy dey talk? Na how we grow up. I don't know how where you grow up. Whether they tell me they beat up For where we grow up, your sister dey first tear you slap. As he tear you slap, see, you know power bomb. Batista move. You know Batista move power bomb. Oh God. As he tear you the slap, you go put on your leg, you go carry am up, you go see your neck, you go say break, you go see neck dey break hotel. This podcast does not support violence. This podcast does not support violence. This guy. Wait, I love you can land because you don't allow me make my Small point. Pikin don show. Small pikin don involve for this one. Small pikin dem. Small pikin dem. They dey allowed to give themselves power bomb. Make I tell you, because girls dey play, small pikin girl dey play for small pikin football for boys. Then they see gender for that one. Boy and girl dey play the same sport. Na so, yeah, na. Yeah. They dey play the same sport. They play the same wrestling. Girl go dey fight boy for wrestling for small pikin. Age never enter that one. So you never even tell me. No, but they don tell you. Once you don Say they don tell you. Say your sister. Say you no beat your sister. You dey craze. Make your sister fly, give you switching music like Shawn Michael. You go mash your shit. See, when you think of it, you tear your shit. You go tear your shit. No talk that thing again. You say no, no beat your sister. You fit, eh? No let person na no fit beat your sister. And that person for outside no fit koko beat. But your sister, wetin make am be your sister? Sure. Because na your punching bag. Because two of una na each other punching bag. Na there una take learn all una skills. How you want to learn your skills pass again now if you no get brother now? Oh God. Sure. You dey show say you no get sister. You don't understand. This, why you dey talk this nonsense say you dey talk? You dey show say you no get sister. No, but na him na. You dey show say you no get sister. So I come say I no fight my cousins wey be girl. We fight well well. Na nonsense na you dey talk. Well well, and they're strong. Some of them, Before we reach 10 years, beat you. They'll beat you. When you reach house sef, your man go ask you, "Shu, They beat you, go dey cry. What happened to you?" You tell am say, "No be this." Shu, don't try am o. They'll beat you well. Oh, when you talk like that, say This one wey you dey talk, eh? Say no beat your sister. Which kind ass you dey talk so? Omo, you beat your sister so that when una go outside, then you know your sister strength. So that if una get to fight for outside, You know say she fit join una. You know say, see, if I call my sister come here, you don die. No be say I dey joke o. If my sister come here, you don die. She, why you dey talk that kind thing say you no beat your sister? No, me, I know say from young, you don tell say me no beat. Me, I get younger sister. That did not translate to not beating of your girlfriend or your wife. Wait now, because now you don't allow me land. Okay. Because say this thing now, Land like plane, like PJ. Because say they don tell me this thing now, I feel like say it translates to how I take see everything. Say, oh, they don tell me say no. You know say they go tell, I dey watch am for film. They go say don't touch anybody. They don tell me that one, but They don't tell African children. They don tell me that one, but They don't touch anybody. I sort of know say based on wetin they tell me say, oh, no beat your sister. Say I no fit just dey go see girl now. They go dey fight girl. It's not, Na elder sister you get. I mean, na younger sister. I get both. I get both. Now they tell you. So you see, elder sister, elder sister, eh? Elder sister go. See, she go hold your trouser. You, eh? She'll give you DDT. Where? You just dey slam guy. That time, una difference never dey for una muscles or anything. So she fit even strong pass you. No, my sister dey way older than me, so no fit try that thing. My older sister dey way older than me. Sister, if you get sister wey be the same age. Oh yeah, but yeah, we fight. I remember say one time we fight. That guy dey talk, dey No, but that one she beat me now. I dey talk so now. Most of the times they go beat you sef if they see, because they old pass you. But no mean say you no go, eh? You fit tear your shirt. Ah! Rush am. When they talk, say no beat your sister. Which kind of talk? Now, if you get very younger sister, Na wetin I dey talk? Say you get like, say maybe you be 16 years, You go get sister wey be like 5 years. No, no be that kind age difference. That one na. No touch your sister. That na your small. Now if you flog her, if you do something wrong, sef, that na different case. But say you be 16 or say you be 10, your sister na 9 or your sister na 10, you be 9. Na so una be, bro. Difference no dey. Shu, man no man no. Everybody go down. Shu, everybody go fucking down. Wetin dey talk? Oh God. Oh no na. For small children, e no apply. When una don grow, una go know say you yourself, when you don grow with your sister, you go sort of know once say, I no fit go beat my sister because you go get so much strength pass am. Na where I dey go be that? That one you go know once. If you see grown up person wey dey beat his sister for, you know say that one no get sense. But na where e dey start from? Because if they not tell them say make no beat sister, start from anything. Why that one na God given sense. Person teach you where to put your prick as normal boy. They never tell you say, you see this hole, see this hole for girl body, you put your prick for inside here. This, that. Some as you dey grow, dey go, you know say na here you go put your, na so you go do am. Na so, na you know everything. Na the way that one be. Unless you be mumu person. Na if you be mumu boy wey no get sense, na then, na show wetin dey talk. Guy, I follow my female cousin fight well well when we small. Sure, because they no dey gree. Because they big pass you or something. Some of them big pass you. Sure, some of them na your weight, na your height, na everything. Sure, guy, they go use you slam, guy, say they go hold your face like this. Put your face jam wall. You look am. Sure, see your mind. You go hold his skirt, eh? You go hold his skirt like this, eh? You dey turn am for ground, dey turn am, dey turn am. When you leave am, e go whip wall. Sure, una go dey do all these anime things. Your anime, na all those anime moves. The kind lifestyle you don live, eh? God, abeg. Those anime moves now una go dey pull. You say no beat your sister. No, brother, talk another thing, oh. But when you grow, you suppose get that sense. If you get pikin now, when you get pikin back to back, tell them make they beat themselves. Or you go get sense. Brother, na normal life for them to beat themselves. Normal life, especially say una age dey close. If one person completely senior one person, I expect the one wey be the complete senior to get sense. But no be say una dey close, bruh. Una go fucking, I go even normally una go dey do jiu-jitsu and wrestling. So definitely na me I go be una referee normally on normal default. So if una get una quarrel, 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 una wan dey do street fight for my house, I no agree. So una go say, I go say, no, una stand. Take your stance. Yeah. Take your stance. Oh yeah. Oh yeah. Go. When one person tap out, we end am. We don move on. But when una small, no na. Sure. When they small, they fit go at their self, oh. Now when they don dey big, when they don dey reach one certain age, you no go expect that kind thing again. I know say they go talk say, no, from when they are small, but see, brother, forget. We fight our cousins. E no mean say we beat our girl. Or I no get any of my girl wey fit come outside wey talk say I beat her. No care about you like that now. Go beat you. Yeah, yeah. I know you're wrong. But why e dey cross your mind when person dey do something wey dey vex you now? Say, ah, make I just hang Because I be normal human being. I be normal human. You now, you fit be Spiro. Maybe when you dey shit or when you dey piss or when you wan come, instead of you do, ah, you do, ah. I don't know. So I don't know your own. But me, I know say some kind things, get kind things wey my girl go do now. I go dey look I fit vex. I fit understand wetin you dey talk, I dey look at this. I go look and say, na this kind things na dey make people dey throw their girl comot for house. But this girl no know. But no wahala. E get luck. Say na me na e dey friend. Na. I fit just get that thought. E no mean say one kind thing. Sure, I never tell you. Me, I don tell my girl say, some kind times wey you go make me vex, I go just enter my cartoon mode. For my cartoon mode, I go just on my motor like this. I don drive pass you. Vroom, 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 vroom. I don pick, I don kick you, kick you. One day now, e tell me say, when I make am vex, now e tell me say, you no just know. Just now, I just enter my own cartoon mode. For my cartoon mode, you know how they go mash. You know how Tom and Jerry, as they waka, you go mash. You mash, you go flat. No, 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 you go mash shovel. Oh, e go smack you. This one, e say, e go mash my two leg. Like, just imagine say you mash my leg like this now. As you mash my leg, like, you just dey punch me non-stop. I no dey go anywhere. You just, if I wan fall, I go rise, come back up again. You go just dey punch non-stop. Tell me finish and say congrats, congrats. You don dey think well now. But na him na. So no be say you wan do am or anything, but if e cross your mind, true. Somebody go make am feel like say because of say e cross your mind one day, say one day na one day you go just do like this. Abeg relax. I mean, wetin wan actually make you go beat your girl or no be mental illness dey worry you dey go beat girl anyhow.